Kiko Hulanda a hasi? Na momento ku pandemia a bini, nos tabata lomba kontra muraya. Anto nos mester a haña sèn un kaminda pa manera di bisa les vangen op e problemanan. Kiko Hulanda a hasi? Hulanda a kuminsá duna nos sosten di likides, pasobra nos no tin likides pa finansiá nos kosnan. Anto e ora ei kuantu sèn Hulanda lo mester a duna nos? Banko Sentral a hasi kálkulo kuantu sèn nos mester a haña. Finalmente nos lo bai yega na 941 mion florin ku nos a haña ora mi nos ta papiando pa Kòrsou di Hulanda. Anto di Hulanda ku ta mira ku basta tempu, pasobra Hulanda tin loke nan ta yama den den statuut waarborgfunctie, ke men tin ku garantisá ku kosnan ta kana bon akinan. Ke men di e asuntu ku Hulanda ta haña ku nos no ta reformá, ku nos no a reformá nos finansas, ku nos no a reformá nos ekonomia, ku nos no a reformá nos enseñansa, Hulanda bisa awèl. Mi ta fia bosnan sèn, pasobra e sènnan ku nos ta yula na fiansa nan ta. Nan no ta, nan no ta pa definishon un gift, dus un giveaway, ke men keda ku e sèn. Fiansa nan ta por ta 0%, pero nan ta fiansa. Anto Hulanda ta na mitad di camino ta yudando nos pero ainda nos no haña tur cen. Ke men kiko Hulanda haci? Hulanda traha un pakete di medida, indudablemente nan ta papiando hopi di landenpakket, landenpakket. Hulanda traha un pakete di medida, por ehempel riba tereno di husticia, riba tereno di salubridad, por ehempel e asunto di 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 cu mester corta 12.5%. Mester baha e top inkomensnan, tur eseinan ta reforma, medida. Anto nan a mar'é na uitvoeringsagenda. Ke men di, segun e kos ta bai, Hulanda ta bisa, An, Kòrsou, laga nos papia Kòrsou su mester haña ainda un kantidat di tranche. E tranchenan nos ta haña ke men di par kuartal nos ta haña tranche. Anto Hulanda ta bisa, Wak, si bo no kumpli ku. Pa loke ta trata e reformanan, por ehempel, ke 12.5% ku mester baha di ambtenarennan òf di hendenan ku ta traha den sektor semi públiko, si bo no kòrta e top inkomensnan di e direktornan, si bo no kumpli ku e kosnan ei, bo no ta haña e próksimo tranche. Ke men, unda mi ta bin bèk na dje, un saki plaka, mará na e saki plaka tin poko medida ku nan ta yama reforma. Entonces si bo no kumpli ku e reformanan, mi ta stòp di duna bo sèn.